Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab tau rov qab los ntsib nej rau saum YouTube saum huab saum cua no. Nyob rau qhov video no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg Suav rau peb tau mloog ua kev lom zem thiab mloog ua kev kawm paub. Ua ntej yuav los tham zaj dab neeg no, ua tsaug ntau rau nej txhua tus los qhib mloog thiab caum kuv qab mloog hauv kuv channel uas nyuam qhuav qhib tshiab tshiab no. Zaj dab neeg no muaj xws li no. Thaum ub muaj ib tug yawg Suav, nws yog neeg pej xeem ua liaj ua teb xwb. Nws muaj ib tug xob nees zoo nkauj thiab khiav zoo heev li. Tiam sis nyob nyob muaj ib hnub ces nws tus xob nees ntawd cia li ploj lawm. Niam txiv pej xeem zej zog sawv daws tuaj hais zom zaws rau nws hais tias, Ub, yawg, peb mas khuv xim koj tus xob nees kawg li, thiab ua cas koj hmoov yuav phem ua luaj li? Koj tus xob nees zoo nkauj thiab khiav zoo tag npaum cia li ho ploj lawm. Nws teb rau lawv hais tias, Tej zaum kuj tsis yog hmoov phem tas tas thiab. Xws li nws xav tsis thooj lawm. Ces ua cas tau ob peb hnub tom qab nws tus xob nees ntawd ho coj tau ob peb tug xob nees nrog nws tus xob nees ntawd rov qab los ntawm nws tsev. Thaum no cov pej xeem sawv daws ho rov qab tuaj hais rau nws hais tias, Ub, yawg, ua cas koj hmoov yuav zoo ua luaj li? Koj tus xob nees ploj lawm, nws ho coj tau ob peb tug xob nees los rau koj. Nws rov qab teb rau lawv hais tias, Tej zaum kuj tsis yog hmoov zoo thiab. Tsis ntev tom qab no, nws tus tub muab cov xob nees ntawd mus caij, ces nws tus tub cia li poob nees lov ceg. Thaum nws tus tub tau poob nees lov ceg lawm, cov pej xeem hauv zos kuj rov qab tuaj hais rau nws hais tias, Yawg, ua cas koj hmoov yuav phem luaj thiab, koj tus tub tseem poob nees lov ceg lawm thiab? Yawg rov qab teb rau lawv hais tias, Tej zaum kuj tsis yog hmoov phem tas tas thiab. Yawg teb li ntawd rau lawv. Tsis ntev tom qab no, ces nom tswv tuaj sau me tub me nyuam mus ua tub peeb zeej. Lawv sau luag tej txhua txhua yim mus tag, lawv tsis sau yawg tus tub vim yawg tus tub lov ceg lawm. Mus sib tua ua tsov rog rau tom tshav rog ces neeg tuag coob heev, tiam sis yawg tus tub kuj tsis mus, ces yawg tus tub kuj tsis tuag, tshuav yawg tus tub nrog yawg nyob. Zaj dab neeg no nws qhia tau hais tias, peb ua neeg nyob, peb tsis txhob zoo siab heev rau ib yam, los yog tsis txhob ho tu siab los yog chim siab heev rau ib yam. Xws li thaum peb tau yam zoo heev los kuj tsis txhob zoo siab heev rau. Tsis ntev tej zaum yam zoo heev ntawd nws kuj yuav txawj dhau mus ua yam phem los kuj muaj. Ho thaum ho ntsib txoj kev nyuaj, ntsib yam tsis zoo kiag li los kuj ho tsis txhob tag kev cia siab los yog txhob ho chim siab heev rau yam phem ntawd thiab. Tej zaum tsis ntev yam phem ntawd nws kuj yuav dhau mus ua yam zoo los yog nws kuj yuav txawj tag mus, qhov zoo nws kuj yuav tawm tuaj. Qhov tseem ceeb yog yuav tsum muaj kev ceev faj tas mus li nyob rau ntawm peb txoj kev ua neej. Tsis txhob lam tau lam zoo siab heev, tsis txhob lam tau lam ho chim siab heev los yog tu siab heev. Zaj dab neeg no los xaus li no, cia siab tias yuav ua ib qho kev kawm paub me me rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas los qhib mloog, thiab ua tsaug ntau nej sawv daws los mloog thaum pib txog rau thaum xaus. Yog nej leej twg tsis tau subscribe no kuj ho pab subscribe rau kuv channel thiab. Yog tias koj nyiam kuv tham thiab no kuj pab nias like thiab share mus rau lwm tus tau mloog ua kev lom zem thiab. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj dab neeg.